Salam cerdas, salam rahayu buat dulur-dulur semuanya. Tetap sehat, selalu lancar rezekinya, dan selalu diberi keberkahan, perlindungan dari Tuhan dan alam semesta. Saya akui memang di channel saya yang membuat saya seperti ini sebenarnya dari ilmu pernafasan. Di saat saya sampaikan pernapasan 4 titik ada di bawah perut, kepala, dada, dan juga pusar. Itu saya akui memang banyak yang mencari saya gara-gara olah pernafasan itu. Dan olah pernafasan sebenarnya hanya dasar dari sebuah keilmuan untuk membangun energi pada diri kita. Masih banyak yang harus dikombinasikan dengan olah pernafasan itu. Jadi tidak sekedar hanya pakai olah nafas, banyak kombinasinya. Makanya banyak sekali yang terutama yang meminta untuk dibikinkan video tentang teknik pernapasan, untuk memindah hujan lah, untuk memindah angin lah. Ya, baru-baru ini ada sahabat dari Makrifat Jawa yang meminta dibuatkan video cara memindah angin di saat angin kencang. Sebenarnya memindah angin dan memindah hujan itu konsepnya sama. Sampai harus pakai pernafasan dikombinasikan dengan sugesti kekuatan pikiran panjenengan kalau mau memindah angin dan hujan. Karena apa? Di saat sampean merintah diri sampean sendiri, sebenarnya angin itu sudah ada pada dirimu, air juga ada pada dirimu, api juga ada pada dirimu, tanah juga ada pada dirimu. Sebenarnya di saat kita menguasai 4 unsur dalam diri kita, lewat mengkaji diri kita, sebenarnya semua itu bisa sampean lakukan. Tinggal pengembangan ilmunya, sampean mau buat metode kayak apa gitu. Jadi buat teman-teman yang kemarin meminta saya membuatkan video memindah angin, bukan kita mau melawan alam, enggak. Bukan melawan alam, tapi kita hanya sebenarnya tidak ada orang bisa menerang hujan, itu nggak bisa. Orang itu memindah. Di situ kita tidak melawan alam, tapi kita hanya menggeser. Orang-orang dulu, kalau orang-orang dulu di saat hujan dibarengi angin yang kenceng, dia punya cara sendiri untuk membangkitkan kekuatan pikirannya, yaitu dengan apa? Dengan mengambil kain, diikatkan di tiang rumahnya, agar dia meyakini dirinya bahwa rumahnya akan terhindar dari angin yang kencang. Itu saya sering menyaksikan itu, simbah saya sendiri atau simbok saya sendiri seperti itu. Ada juga di saat angin kencang, hujan deras membuang nasi ke halaman. Itu juga salah satu sebagian dari sugesti dirinya untuk membangkitkan kekuatan pikirannya. Karena dia meyakini setelah dia mengasih sesuatu ke alam, maka alam juga akan mengasih sesuatu ke dirinya. Jadi sama konsepnya, itu seperti sama. Itu kebiasaan orang dulu. Kalau sampean maunya lewat pernafasan, nafas ini kan angin. Tapi yang memerintah angin sampean keluar masuk pada dirimu itu kan ada yang memerintah. Kekuatan daya pikir atau kekuatan pikiran sampean itulah yang memerintah angin untuk menggeser.
Karena angin yang di dalam dirimu dan yang di luar dirimu itu sama. Air yang ada di dirimu dan di langit itu ya sama. Pakainya itu kekuatan pikiran. Tahan nafasnya di perut. Untuk apa? Agar lebih lama menahannya dan energinya lebih full. Ingat, itu hanya mendorong energi. Sugesti perintah tetap di otak kita ataupun pikiran kita, atau bisa sampai lewat batin sampean wis. Jadi saat menahan nafas, sampai sugestinya di pikiran atau di batin saja. Nah, itu cara untuk menggeser angin ataupun hujan. Yang enaknya lagi, sebelum hujan jatuh itu sampai sudah geser. Jangan nunggu jatuh dulu. Kalau nunggu jatuh dulu nanti membutuhkan beberapa menit baru reda. Karena tergeser itu. Sama angin itu, di saat mau ada angin kencang itu kan sebenarnya sudah ada tanda-tanda. Sampai sudah tahu. Itu geser dulu. Jangan nunggu anginnya datang, itu juga nanti butuh beberapa menit untuk menggesernya. Karena apa? Kita tidak bisa melawan kuasa alam. Tapi kan kita tahu tanda-tanda alam itu, mau ada bencana, mau apapun itu sudah ada tanda-tandanya. Makanya eling lan waspada itu sebenarnya mengetahui tanda di saat mau ada bencana itu. Itu caranya gitu loh. Orang dulu nerang hujan pasti ada garamnya. Makanya sampean kalau cuma ingin jadi pawang hujan, ya enggak perlu sewajane banyak gitu, enggak perlu. Kalau pengen mudah ya sampean serahkan aja ke tukang masak di dapur gitu. Sampean beli garam 2 kilo gitu. Beli garam 2 kilo, suruh bakar aja. Nanti kalau mendung langsung bakar yo garamnya. Pesen aja di situ. Itu nanti juga itu memecah mendung. Memang dari asap garam ini gitu loh. Kalau pakai pernafasan ya sama kayak menggeser angin itu tadi, menggeser hujan itu. Jadi kuncinya di situ. Ingat, pernafasan itu hanya pendorong, mendongkrak energi jenengan. Kalau sampai hanya mendorong saja, ya sampai nggak punya keilmuan. Di situ harus sampai kombinasikan. Sebenarnya sampai harus memahami loh, ilmu ini berawal dari berapa ilmu sih yang digabungkan. Itu harus saya sampai sudah meneliti di situ. Nah, itu jawaban saya dari teman-teman karena disuruh bikinkan video. Ingat, nanti saya tunggu tanggal 10, 11, 12, 13. Saya hanya butuh 20 orang. Saya ingin membuat sampean paham dengan konsep pernafasan dan saya gabungkan dengan sugesti. Keilmuannya apa aja, sampean datang tanggal 10 sampai 13. Ada biayanya, Kang? Ada. Biayanya 1 juta 4 hari di sini. Anggap aja sampean itu biaya untuk makan di sini, tempat di sini, nanti ada sisanya. Full untuk biaya pembangunan rumah setruk kita. Saya memang sengaja bikin itu karena saya punya ilmu. Kalau saya punya tanah ya jual tanah, saya punya ilmu. Bukan saya jual ilmu, ndak. Ya sampan pikir aja uang segitu dengan konsep pernafasan full, meditasi tambah sugesti, keilmuannya apa, sampai pulang bisa ngajari yang lainnya. Saya tidak nyari murid. Saya ingin membimbing sampean atau menggembleng sampean menjadi seorang guru. Nggak bisa sampean selamanya jadi murid. Sampean sekali-kali juga harus mengajari yang lainnya. Nah, tujuan saya sebenarnya pembelajaran 10 sampai 13 itu. Makanya saya hanya butuh 20 orang. Jangan lebih, terlalu ribet, terlalu rame, tidak bisa fokus. Terima kasih, doa terbaik saya buat panjenengan semuanya. Selalu sehat, selalu lancar rezekinya, dan selalu diberi perlindungan oleh alam semesta. Saya tunggu tanggal 10 sampai
13 silahkan chat nomor saya langsung tanpa ada admin, langsung dengan Kang Tro. Salam cerdas, salam rahayu, sagung dumadi.